Azul akk fell-awen. Azul d aḥmayan. Azul akk wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Azul, azul fell-awen. Azul d aḥmayan, azul. Ba, le masque, xedmeɣ le masque, axaṭer ɛeddaɣ-d di Tizi Wezzu, yella wacu d-yettraḥen. Ɛeddaɣ-d déjà di Tizi Wezzu, asmi yella Ḥennaci, yiwet rriḥa d ayen ur tettamneḍ ara. Nniɣ-as d les égouts, nniɣ-as d lkuri d-yettraḥen, nniɣ-as d abattoir, nniɣ-as ahat tibucrin-nni akk ma zellun, ṭeggren les égouts, nniɣ-as ahat d iẓẓan akk leǧwameɛ, nniɣ-as yezmer d iẓẓan i leǧwameɛ, tellement Tizi Wezzu qwan leǧwameɛ, nniɣ-as ahat d iẓẓan akk ixuniyen, iẓẓan akk n widak yettẓallan i d-yettraḥen. Mbeɛd seqsaɣ yiwen, nniɣ-as, acu-tt rriḥa-agi bezzaf? Yenna-yak la JSK d-yettraḥen. Tettraḥ d amurḍus. Beɛdeɣ-d Tizi Wezzu, iḍelli, yettraḥ-d umurḍus, am win akken n wasmi yella Ḥennaci. Am win akken n wasmi yella Yarican, n wasmi yella ccix lǧameɛ-agi. Tettraḥ ddunit da, lɛermi s tekmamt, aḥeqq Rebbi, tellement nekkni neẓra nnwaḍer, takmamt, nuɣal ur nettwali ara, rriḥa tekcem-d ar lmask-agi. JSK han tkumaṣi ad tettraḥ, ad tuɣal d amurḍus am zik. Eh ben, acu ara nexdem? Tettraḥ. Ha? Ma d-tawiḍ sin medden, sen-tettakeḍ amelyar. Iṣurdiyen, anda ad d-tawiḍ iṣurdiyen? Safi k tettmenniḍ lexṣara i la JSK. Ad tettraḥ la JSK, tuɣal tettraḥ d amurḍus, am asmi llan nutni kif kif. Nniɣ-awen-id, ɛeddaɣ-d après yiwwas i Tizi Wezzu, ulac rriḥa, ulac. Yettraḥ lparfum, déodorant, ssiɛqa. Aḥeqq Rebbi, ad yettraḥ d lparfum, ferḥeɣ. Acu ssiɛqa-agi? Ad ẓriḍ, nniɣ-as nekk i ixedmen déodorant, jamais xedmeɣ akk i ddunit-iw déodorant. Ad sraḥeɣ iman-iw, ulac. Oh, même tidi-inu ur tettraḥ ara. Après, nniɣ-as i yiwen, ulac rriḥa. Ad k-yeqqar JSK-nni i nettoyen, ssarden-tt akk. Ur tettraḥ ara. Anwa tt-yessarden? Yenna-ak d Mellal i s-yeṭṭfen atyu n waman. Ṣṣabun, netta d Ɛibud, Ssiɛqa, Ɛebdeslam, Nasim. Yenna-ak ẓer ḥukken-tt akk tuɣal W. Xedmen-as akk déodorant. Wellah ar aytmaten ar d-ɛeddaɣ syin-a, nekk ttraḥeɣ, tidi-inu tettraḥ. Kien aksum aras i yeqqaren, nekk aksum aras, ẓram aksum aras-agi, ad tbujiḍ ciṭuḥ kan tidi, yiwet rriḥa. Arraw-ik ad regglen fell-ak. Ulac. Ḍɛer kecmeɣ, yiwet tikkelt xedmen-d akunkur. Anwa ara iɛeṭṭren akk d uqelwac daxel uqiḍun? Ikcem De Gaulle, yeqqim 5 minutes, yeffeɣ-d. Ikcem Chadli, yeqqim 3 minutes, yeffeɣ-d. Ikcem Mitterrand, yeqqim un quart d'heure, yeffeɣ-d. Ikcem, ẓer, kecmen akk les présidents ar daxel uqiḍun-nni. Ikcem Johnny Hallyday, ikcem, ffɣen-d akk. Ikcem Ḥmed Aberkan, yeffeɣ-d uqelwac-nni. Iguma ad yessupporti rriḥa tidi-inu nekkini. Nekk ttraḥeɣ nekkini. Ad ttraḥeɣ mbeɛd. Ah, akka meqqar ur yettḍragint ara tlawin. Mbeɛd akkin. Alors, mi tennam, mbeɛd syin-a, nniɣ-as amek akkagi. Niqal tettraḥ akk Tizi Wezzu, asmi la Ḥennaci, Yarican, Yiriẓẓan, izlafen, izlafen-nni, izelfen akkenni. Wid izelfen, ma tzelfeḍ, d timerɣiwt i ireqq. Mbeɛd nniɣ-as acu ssiɛqa-agi? Teqwa rriḥa. Yenna-ak la JSK i yettraḥen. Teṭɛeṭiɛ mbaɛid. Yiwet rriḥa incroyable. Ad telḥuḍ Tizi Uzzu ad txedmeḍ akka. Allen-ik ad qqnent. Ula d allen sraḥayent. Imeẓẓuɣen-ik sraḥayen rriḥa. Umbeɛd asmi d-yewweḍ Mellal, sɛeddaɣ di Tizi Uzzu, ttɛeddiɣ déodorant xelɛeɣ. Pourtant nekkini ur zeddigeɣ ara. Jamais cucufeɣ, ẓriɣ ttagadeɣ aman, ttɣamaɣ 15 n yum, yiwet tikkelt armi d-ufiɣ yemma tessirid-iyi iqejjiren-iw, lliɣ ṭṭseɣ. 15 n yum ur ssirideɣ ara iḍarren-iw. Nekk sɛiɣ tifednan ay atmaten. Xemsa tfednan da, xemsa da, mi d idebbuzen, ah. Tellement ttṣifiɣ ṛṛmel deg wasif, neqceɣ, ssiɛqa, zgiɣ ḥafi, les sandales u kawaču. Ẓriɣ, deg unebdu, ttlusuɣ 45, i ccetwa ttuɣalen iḍarren-iw ar 42, 43. Mais deg unebdu, tellement s les claquettes, les sandales u kawaču, toujours iḍarren-iw fercen. Ẓriɣ, lukan ad d-tḍeggreḍ i 20e étage, ad d-ɣliɣ ɣef iqejjiren xir l'avion. Ad ṭṭfeɣ l'équilibre. Umbeɛd sina, ak-qqareɣ, tettraḥ bien Tizi Uzzu, ferḥeɣ, a sidi, ar kulli, pendant 3 ans, nerwa rriḥa, déodorant. Ttɛezbu dduri. A tura acu yettraḥen? Lparfan i lmeytin. Lparfan lmeytin. Ẓram yella lparfan lmeytin, ah? Ad win i yettraḥen tura i Tizi Uzzu. Ṣaḥ d azulix. Nniɣ-as i yiwen, amek akka Tizi Uzzu? Yumayen ad tettraḥ bien. Ayen ak a weddi lɛar JSK. Ayen? Ayen ak lɛar, tana tuɣal ad tettraḥ, ad teṭṭeɛṭiɛ. Tura Iqbayliyen, kul awal s wazal-is. Ma neqbel annect-agi, wellah ar diri-neɣ, diri-yaneɣ. Ilaq, aql-aken-id susmem akk, nsusem akk. Ẓram belli atan dimanche yewweḍ-d. Akka. Tiens, dɣa qad ad smektiɣ, yiwen usmekti, ẓram akk le 25 septembre, i refden Lwennas Meɛtub, wwin-t les terroristes, donc d tajmilt kan akka tamecṭuḥt, d asmekti ɣef Lwennas asmi t-refden terroristes le 25. Teẓram akk daɣen takit, yiwen ujewwir la JSK n Bgayet, i nḥemmel aṭas, ilɛeb i Bgayet, ilɛeb di la JSK, ilɛeb i l'équipe nationale, winat, udabu amesbaṭli, wagi Dali Racid, diɣ yemmut, donc amkan-is di ṛṛeḥma, ur t-ntettu ara. Nṣebber akk tawacult-is, ad s-nini ad wen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber, ad wen-d-yerzu Ṛebbi ṣṣber, ad wen-d-yerzu Ṛebbi ṣṣber, la famille n Dali Racid. Voilà, wagi daɣen takit ur ilaq ara ad t-nettu. Ad nernu yiwet lḥaǧa nniḍen, ur ilaq ara nettu akk ugad-agi ikecmen ar lḥebs, ur ilaq ara nettu daɣen takit Mass aselway ara yesselḥuyen leḥwayeǧ mliḥ mliḥ ɣef tmurt tamesbaṭlit, ɣef tmurt, ɣef udabu amesbaṭli, i ɣ-yettawin ar lḥebs, i yettawin arraw-nneɣ pour rien, i ɣ-yesserɣen daɣen takit, i yettpreparin un génocide, neɣ qui ont fait un génocide i tmurt taqbaylit, acḥal nɣan, acḥal nɣan ar ass-a n wussan, ad s-iniɣ akk igaden yemmuten, amkan-nwen di ṛṛeḥma, ad s-iniɣ i imawlan-nsen, ad ken-iṣebber Ṛebbi, d aya kan i zemreɣ, on peut rien faire nekni, ulac d acu nezmer ad nexdem ay atmaten. Donc, ad s-iniɣ kan i wigi akka yeṭṭfen JSK, attan tkumaṣi tettraḥ. Félicitations pour 20 000 abonnés. Aḥuddu aḥunu fell-awen, aql-i ssawḍeɣ 20 000 abonnés. Ah, c'est un plaisir, a sidi. Abonnez-vous à ma chaîne. D ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Tettwalim, les ḥerraga diɣen takit. 1000 ḥerraga par mois, plus ugad yettmettaten, ugad yettafen di lebḥer, à cause de udabu amesbaṭli, wagi daɣ ur t-nettu ara. Snin akk daɣen takit, iṭeḥḥanen akk les KDS, arraw n leḥram, ibaṭaren akk, ilaq ad d-akin, ad d-nnalen-nsen belli ayen-agi nqeddec d ayen yelhan i kunwi, mačči nekkini. Nekkini dayen mazal-iyi virage et demi, nekkini selkeɣ iman-iw, selkeɣ arraw-iw, selkeɣ lwacu, ulac d acu i yi-ixuṣṣen. Nekk ad wen-d-iniɣ, sincèrement, ulac d acu i yi-ixuṣṣen. Nekk ad wen-d-iniɣ, ṭixret i lislam, ṭixret i Iɛerbuben, ma tebɣam ad trebḥem. Deg wasmi ṭṭaxreɣ i Waɛraben, ah, c'est un plaisir. Deg wasmi ṭṭaxreɣ i tineslemt, ah, c'est un plaisir. Vive ccrab, vive Iṛumyen, vive les Allemands, vive les Juifs, vive les Chinois, vive akk leǧnas. Mais Iɛerbuben, ur di tineslemt-agi ur ttqerrib ara ɣur-wen. Muqlet, meyyzet, xemmet, walit. Kra n wansi ɛeddan, c'est une catastrophe. Kra n wansi ɛeddan, c'est une catastrophe. Atna di tmurt taqbaylit, lukan mačči d tineslemt i yellan, tili ur yetterɣay ara umadaɣ. D inselmen i ɣ-yesserɣen. D tineslemt i ɣ-yesserɣen. Anda llan Waɛraben, anda tella tneslemt, c'est une catastrophe. Ken-ihdu Rebbi, ken-ihdu Rebbi. Semmal tebnum leǧwameɛ. Semmal Iḥareq ddin n Ṛebbi n win ara ixedmen deg portable-is ayen at la sonnerie n Allahu Akbar, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Allahu Akbar-agi yettawi-d lmacakil, yettawi-yawen-id ala ayen n diri. Yekfa laman s lislam-agi, yekfa laman. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ar tameddit, ma yella wacu i d-innulfan, nekkini axaṭer ttwazedɣeɣ, tikwal ɣellin-d akka, xedmeɣ live, tikwal ulac, akka, tikwal, ken-iḥemmel Ṛebbi, akken i yi-tḥemmlem. Vive Eric Zemmour, président, c'est notre seule chance aussi. Sini i Ferḥat, puisque atan iḥemmel-ik, yettader-ik-id, contacte-it, ahat ad ɣ-iɛiwen, ad ɣ-iɛiwen mliḥ mliḥ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen akkelli. Mouah. Vive la Kabylie libre, indépendante, vive Iqbayliyen.